Lahta Sam mung Muse ginra Pangsai Kawng Sati mare masha ni hpyen majan koi yen kau da ai dum nta hkan September 19 ya shani Myen hpyen gumshem dap ni shang jinglau ai lam galaw ai rai nna, arung arai la mat ya ai lam nga ai re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen koi yen nga ai mung masha ni a dusat yam nga u wa gwi ni hpe du hkra sat sha kau ya ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni gaw mare de bai wa yu ai shaloi dum nta kata de chyinghka zaw atup hpaw nna kam mara arung arai atup jahten kau ai hte, shanhte ra ai arung arai ni hpe mung la mat ya ai lam nga ai re nga nna mare masha langai tsun ai re. Ya aten Lahta Sam mung ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap ni hte ginra laknak lang hpung ni shani shagu ngu na gasat poi byin ai majaw, hpyen koi yen ra mat ai mare kahtawng ni law jat dingyang rai nga ai re. Hpyen koi yen nga ai mung masha ni a matu malu masha arung arai, karum ntum ni mung ra kadawn nga ai lam shi sawk munja tang madun da ai.